Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau paenga ni. Tapu ki he fānau pea mo e makapuna ʻo houʻeiki. Tapu atu kia Haʻa Tauhi Fonua. Tapu ki he kau taulaʻeiki mo haʻa fakaʻulunga Tonga. Fakatapu ki he ʻEletā. Pea mo kimoutolu kotoa pē ʻi he ope, ʻoku angamaheni he fanongoa ʻetau polokalama ako folofola, pea mo e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuku ke u fakafofongaʻi atu e ʻEletā, ʻa e hingoa makafana, ʻa e talitali lelei, mo e talitali loto māfana ki he ngaahi laumālie kotoa pē. Tukuange homou ngaahi femoʻuekina kehekehe, kae fanongoa ʻetau polokalama ako folofola. Mālō e lotu ia ʻe hoko ko e tāpuaki, pea ke kiʻi fakakoloa kitautolu ʻe he ʻOtua, mo fakamaama ʻetau fononga ʻi he ngaahi fakakaukau ʻoku vahevahe pea mei he folofola tākiekina ʻo e uike ko eni. Kae tā lelei ʻEletā, fakamālō pē kei maʻu faingamālie ke fai hono fevahevaheʻaki e ngaahi lēsoni ʻo e ako folofola ʻo e fonongaʻanga ni. Fakafiefia foki ʻetau aʻusia e ʻuluaki kamataʻanga ʻo e kuata hono ua, ʻa ia ko e ʻuluaki lēsoni eni. Pea ko e lēsoni ko e kuata ko eni ʻoku fakamamafa ia ʻi he kaveinga ko e fepaki lahi. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku feinga e lēsoni ke ne vahevahe ko ē kiate kitautolu he kuata ni. Kapau te tau fehuʻi ʻa e uho ʻo e pōpoaki ʻo e Tohi Tapu meia Sēnesi kia Fakahā, mahalo te tau tatau kātoa pē he tuʻunga ʻe tolu ko eni. Ko Sīsū, ko e ongoongolelei, pea mo e kolosi. Moʻoni ia ko e sino ia ʻo e Tohi Tapu ʻi hono hiki tohi, pea mo e moʻui taʻengata. Ke fakahoʻata mai ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ka ʻi kō atu he malumalu ʻe tolu ko eni, ʻoku ʻi ai e pāletuʻa ia, ʻoku ʻuhinga ai ʻene hoko mai. ʻA ia ʻoku fekumi leva e lēsoni kuata ko eni, ke ne hanga ʻo fakahoko mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi pāletuʻa ko ia, ʻoku ne fakaeʻeʻa mai ʻa Sīsū, moʻui taʻengata pea mo e kolosi. ʻA ia ko e pāletuʻa ʻoku talanoa ki ai e lēsoni, ʻoku fai ki ai e fekumi ia ʻi he Tohi Tapu, ke ne hanga ʻo huluʻi mai ke maama ange ki he fakakaukau. Kamata ia mei he fepaki lahi. Pea mei he uike kotoa pē te tau lava ʻo ʻomai ʻa e fakaikiiki ʻo e ngaahi pāletuʻa ko ia, ke ne hanga ʻo toe ʻomi ke ofi ange kiate kitautolu, ke loloto ange taumuʻa ʻo e Tohi Tapu, hono fakaeʻeʻa ʻa e ʻofa haohaoa ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Kiate au ʻeku tangutu ʻo fakakaukau ki he ngaahi talanoa ʻo e uike, ʻo e kuata ko eni he folofola, ʻe fai ʻaki hotau tataki, kuo u ʻosi fonu tāpuekina ai pē au ia. Pea ʻoku ou lau ia ko e tāpuaki. Kae kehe kimuʻa ke tau hoko atu ki he hokohoko ʻetau talanoa ko ē ki he ʻaho ni, ʻoku ou loto pē ke kamata ʻaki haʻatau lotu. Ke tau lotu. Māfimafi ko ʻemau Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, tāpuekina muʻa e kau fanongo, kinautolu kotoa pē ʻoku lave atu ki ai hoʻo folofola, mau ʻinasi tatau he fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Pea mau lotu mo mau hū ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻI he kuata ni, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, fakamamafa e lēsoni ʻo e kuata ni he fepaki lahi. Kae kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoange pē ki he ʻEletā, ke ne ʻomai ʻa e kiʻi talateu ʻo ʻetau lēsoni, ke tau hokohoko atu ai pē. Mālō. Kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono kamata ʻaki ʻe Faifekau ʻa e akoʻanga uike ko eni. Ka ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ai, ʻo fakamālō ki he talitali lelei kuo fai ʻe Faifekau ke kamata ʻaki e ako folofola ʻo e houa ko eni. Pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki ʻa e kau fakataha mo e Faifekau ke fai hano vahevahe ʻa e folofola ʻo e uike ni. Hangē ko e meʻa ko ia kuo ʻosi lave ki ai e Faifekau, ko e kuata foki eni hono ua ʻo ʻetau fononga ʻi he taʻu 2024, pea ko e ʻuluaki lēsoni eni, pe ko e lēsoni ʻuluaki eni, ki he lēsoni ʻe 13 te tau fononga ai ʻi he kuata ko eni. Pea ko e ʻulu fakakātoa e lēsoni kuo ʻoatu he faifekau, ko e fepaki lahi, pe ko e The Great Controversy. Ko e lēsoni ko ia ʻo e uike ni, ʻa ia ko e lēsoni ʻuluaki, ʻoku pehē hono fakalea ʻi he liliu fakatonga ʻoku pehē, ko e tau ʻi he puipuituʻa ʻo e ngaahi tau. Fakapapālangi, the war behind all wars. Ko e veesi tefito ko e uike ni ʻoku tohi mei he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 12, veesi 7 pea mo e veesi 8. Fakahā 12, veesi 7 ki he 8 pehē. Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi he langi ko Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo. Naʻa nau tauʻi ʻa e fuʻu ngata, pea naʻe tau ʻa e fuʻu ngata mo ʻene kau ʻāngelo. Ka naʻe ʻikai te nau ikuna, pea naʻe ʻikai ke ʻilo hanau potu ʻi he langi. Ko e fakakaukau ko ē ki he uike ni, ʻoku mālie faifekau he anga ko ē fakalea ko ē e veesi, ʻoku pehē, pea naʻe fai ʻa e tau ʻi he langi. Ko ʻetau fanongo ko ē ki ai ki he foʻi lea ko eni ko e war, pe ko e tau ʻi he langi, ʻoku ʻikai ke nōmolo, ʻoku ʻikai ke totonu ia, he ko hēvani ʻoku tau ʻilo ko e feituʻu pē ʻoku fai ai e hiva, ʻoku fai ai e lotu, ʻoku fai ai e fakafetaʻi. Anga fēfē ke fai ha tau pe ko ha war he langi. ʻA ia ko e hangē ko eni, ʻe faifekau, ʻoku pehē kau fanongo. ʻAlu pē ʻo ta fanongo pehē. Naʻe fai e fuhu he siasi ko ē. Pe naʻe fai e kē he siasi ko ē. ʻOku ʻikai ke nōmolo ia. Ko e siasi ia te tau fanongo pē talamai naʻe fai e malanga, naʻe fai e pō hiva, naʻe fai e pō lotu. Kapau ʻe talamai naʻe fai ha fuhu ha night club, ʻō, nōmolo pē ia. Ka ko e talamai ko ē naʻe fuhu e siasi pe kē, ʻoku ʻikai totonu pea ʻoku pehē fakakaukau ko ē, ʻeku sio ko ē ki he akoʻanga uike ni talamai. Naʻe fai e tau he langi. Sai, kapau ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, ko e ʻOtua ʻoku lelei, ko e fehuʻi leva, ko e hā ʻoku pehē ai hotau māmani he ʻaho ni? Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko e hā ʻoku fakaʻatā ai he ʻOtua ʻo e ʻofa ke hoko, pe fakaʻatā ke hoko ʻa e ngaahi kovi lahi ko eni ʻi māmani he ʻaho ni? Pea ko e hā ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke lelei, pe ko e hā ʻoku hoko ai ʻa e faingataʻa ki he kakai lotu, pe ko e kakai ko ē ʻoku fai lelei. Pea ʻi he lēsoni leva ko ē ʻo e uike ni, te u hanga mo e faifekau ʻo kiʻi fakaloloto atu pe te ma talanoa ki he kaveinga ko eni ko e fefaʻuhi ko eni ʻi he vahaʻa ʻo e lelei mo e kovi. Pe ko e fefaʻuhi ko eni ʻi he vahaʻa ʻo e tēvolo pea mo e ʻOtua. Pea te tau sio leva ʻi he uike ni he kamataʻanga ʻo e angahala, pea mo e kei malava he ʻOtua ke ne kātekina ʻa e palopalema ko eni ʻetau fetakai pea mo e angahala, ʻa ia ko ē naʻe kamata mei hēvani te ma toki talanoa atu ki ai. ʻA ia ko e tohi ko ē ʻa ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 7 mo e 8 talamai, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e ʻofa. Pea ko hono ʻulungaanga ko e ʻofa. ʻA ia ko e ʻOtua ko ʻofa. God is love. Pea ko e taha e fakakaukau ʻo e lēsoni ko ē ʻo e uike ni, pea talanoa lahi ki ai he kuata ni. ʻA e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, pea ne hanga leva ʻo tuku, kamata pē pea mei langi, pea mei he kau ʻāngelo, ʻa e meʻa ko eni ko e fili tauʻatāina. Pea toki lave e fakalotu ki he faifekau ʻanai ange. He ʻoku mei he fili tauʻatāina ʻoku mei ai ʻa e ʻofa. ʻO naʻe ʻikai ke hanga he ʻOtua ʻo puleʻi fakatikitato, kamata pē mei he kau ʻāngelo, aʻu mai kia ʻIvi mo ʻĀtama, fai mai ai. Pea naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo foosi, pe fakakouna, ka naʻa ne foaki ʻa e meʻa ko eni, ko e fili tauʻatāina. Pea neongo ʻoku ʻi ai e matuʻutāmaki, ʻa e risk, ki he meʻa ko eni ko e fili tauʻatāina, ka naʻe fakaʻatā pē he ʻOtua ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e kiʻi konga siʻi pē ia ʻo e talateu ki he akoʻanga uike ni, ka te ma toki hanga mo e faifekau ʻo fakaikiiki atu ʻa e ngaahi fakakaukau pea ʻoku ma tui pē ʻe mahino kiate kitautolu ʻa e talanoa ko eni ki he tau ʻi he puipuituʻa ʻo e ngaahi tau, pe ko e the war behind all war. Sai, faifekau, ta kamata pē ʻi he ʻaho ʻuluaki, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea e konga ʻuluaki, War in Heaven, ko e tau ʻi hēvani. Kātaki muʻa Faifekau ka ke talanoa mai ange ki he tauʻatāina ʻi he langi, pea mo e kamataʻanga ko ia ʻo e angahala. Mālō ʻaupito ʻEletā ʻa e tākiekina e fehuʻi. ʻOku mālie ia e fakakaukau ko ē naʻa ke fokotuʻu ko ē. ʻOku taʻengali ke hā mai e tau ia mei langi. Mālie ia ʻaupito e fakakaukau ko ia. ʻOku ʻikai ke palanisi, ʻoku ʻikai ke hoa ia. Ke tau pehē langi, pea toe ʻasi mai ai mo e tau. Ka ko e meʻa moʻoni ia ne hoko. ʻA ia ʻoku tau ʻosi talanoa ko ē ki ai. Fakatatau pea mo e fakakaukau, ʻa ia ʻoku fokotuʻu ke fai e ʻuluaki talanoa. ʻOku lau mei he tohi ko ē ʻa Fakahā, ē? Fakahā vahe 12 veesi 7 ki he 9. Naʻa ke ʻosi kiʻi lave mai ki ai, ka koeʻuhi ke tali ʻaki e fehuʻi. He kuo ʻomai he fehuʻi e fakakaukau ki he tauʻatāina ʻi he langi, pea mo e kamataʻanga ʻo e angahala. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau lalahi ia ʻe ua ai. ʻOku mahino naʻe ʻi he langi e meʻa ʻoku ui ko e tauʻatāina. Ka ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻelemēniti e tauʻatāina. Pea ʻoku toe ʻasi mai pē mo e fakakaukau mo e kamataʻanga ʻo e angahala. Te u ʻuluaki lau e veesi kau toki foki ʻo talanoa. Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi he langi ko Maikeli mo e kau ʻāngelo naʻa nau tauʻi ʻa e fuʻu ngata. Pea naʻe tau ʻa e fuʻu ngata mo ʻene kau ʻāngelo, pea naʻe ʻikai te nau ikuna, pea naʻe ʻikai ke ʻilo hanau potu ʻi he langi, pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ia ʻoku ui ko Tēvolo mo Sētane. ʻA ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē, naʻe lī ia ki tuʻa ki he fonua, pea lī ia ki tuʻa mo ia ʻa ʻene kau ʻāngelo. Sai. ʻA ia te sio ki he tohi ni ʻa Sēnesi vahe 12, kei hengihengi ia ʻo tautolu. Vahe ʻuluaki, vahe ua, vahe tolu, vahe fā, vahe nima, vahe ono, vahe fitu, vahe valu, vahe hiva, vahe 10, 12 pē eni. ʻOku ne ʻomai ai e foʻi fakakaukau ko eni, ne fai ʻa e tau ia ʻi loto langi. ʻA ia ko e fepaki ko ē naʻe fai ko eni ʻi loto langi, ko ʻene pehē ko e Maikeli, talanoa fakakikite ki ai, ʻoku ʻuhinga ia kia Sīsū, ʻi he talanoa ko ē folofola, pea ko ʻetau pehē ko e fuʻu ngata, ʻoku ʻuhinga ia kia Sētane. ʻA ia, pe ko ia ʻoku ʻiloa ko Lusefā, te u fai ki ai e talanoa nai. ʻA ko e meʻa mai kau taukei folofola kuo ʻosi ʻi ai pē mahino e fakakaukau ko ia. ʻOku ne fokotuʻu leva ʻa e fakakaukau, naʻe anga fēfē hūhū hake ʻa e tau ke fakahoko ʻi loto langi, lolotonga ko ia ʻoku fakaeʻa ʻi langi, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Naʻe kamata ia mei fē? Naʻe anga fēfē ke hū mai ʻa e meʻa ko e tau? Ko e hā e meʻa naʻe fakatupunga e tau? Ke fai ai e fepaki he vahaʻa ʻo Maikeli mo e kau ʻāngelo, pea mo Lusefā mo e fuʻu ngata mo ʻene kau ʻāngelo. Pau pē naʻe ʻi ai e faʻahinga meʻa naʻe tupunga. ʻUluaki moʻoni eni ke u talanoa ki ai, toki fakaloloto ki ai e talanoa ko ē ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke kamata e angahala ia mei he ʻOtua. ʻUluaki moʻoni ia ke tau fakakaukau ko ē ki ai. Naʻe ʻikai ke kamataʻi e kovi ia ʻe he ʻOtua. Pea mai leva fehuʻi ko ia. Ka naʻe haʻu ia mei fē? Haʻu ia mei fē? Sai. Ngaahi ʻaho ko ē ʻo e uike ni ʻe fai pē kiʻi lave atu ki ai, ka ʻoku ou loto pē ke u kiʻi ala nounou pē ki ai ka te hoko atu e fakakaukau. Ko e foʻi lea ko ē naʻe fai ʻa e tau ʻi he loto langi, ʻoku fakatupunga ia ʻe he faʻahinga meʻa ʻoku ʻikai tuʻunga lelei. Ko e faʻahinga fakakaukau ʻoku ʻikai ke saiʻia he meʻa ko ia. Ko e taimi naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻene meʻa fakatupu ʻi loto langi, naʻa ne hanga ʻe ia ʻo toe ʻoange, naʻa ne fakatupu e taha kotoa pē ke haohaoa, pea ne toe ʻoange ki he taha kotoa pē tauʻatāina ki he fili, naʻa ke lave ki ai ʻanenai. ʻA ia ko e tauʻatāina ki he fili, there is room ke ke fakakaukauʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke loto ko ē ke fai. Meʻa pango pē ʻoku fakangatangata talanoa e Tohi Tapu ia ke hū mai ʻa e kovi ki he loto ko Lusefā. Meʻa pango pē ʻoku ke hanga he Tohi Tapu ia ʻo ʻomai fakaikiiki pe naʻe haʻu ia mei fē. Naʻe tupu pē ia ʻiate ia pē. Pea ko ʻene hū ko ē faʻahinga fakakaukau, ko e hā ko ʻene tauʻatāina ke fili ki ai. Ko ia naʻa ne fakatupu, ko e angahala, naʻe fakatupu ia mei he loto ko ia ʻi loto langi. Sai, Pea kamata leva ke ne hanga ʻo fakakoviʻi ʻa Maikeli, pe ko Sīsū, ki he kau ʻāngelo, pea nau fakatahataha leva ke fai ʻa e tau ko eni. Fehuʻi, tauʻatāina ko ē he loto langi, mo e kamataʻanga ʻo e angahala. Tokotaha kotoa pē naʻe fakatupu he kau ʻāngelo, naʻe ʻoange kiate kinautolu e tauʻatāina. ʻOku toe hā pē ia he taimi ko ē naʻe fakatupu ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Naʻe toe ʻoange pē kiate kinaua e tauʻatāina. Ko e tupu ko ē ʻa e angahala, naʻe tupu pē ia ʻiate ia meia Lusefā. ʻA ia ko e faʻahinga mālohi ē, kapau naʻe tupu e angahala ʻiate ia pē ia, ko e faʻahinga mālohi. Faʻahinga mālohi. ʻOku ʻikai, ʻa ia ko e foʻi meʻa eni ʻe taha, ʻe taha ko tokanga ke tau tokangaʻi. Fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha taha ia ke ne ʻai koe ke ke angahala. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ha taha ke ne motivate koe ke ke angahala. He naʻe ʻikai ke ha meʻa naʻa ne motivate ʻa Lusefā ke angahala. Naʻe tupu pē ia ʻiate ia. ʻA ia fuʻu mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau fakakaukau ʻi he fakakaukau ko ia. Ki he mālohi ko ē ʻo e mafatukituki ko ē ʻo e meʻa ko ē ko e angahala. Pea ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ai ko ē ʻa Sīsū, ke ne fai hotau maluʻi, kae lava ke tau malu mei he angahala. Tali ki heʻetau fehuʻi ʻe tākai kehe. ʻE toki fakaloloto atu pē ʻeta talatalanoa ʻi he mahino naʻe ikuna ʻa Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo. Ko e meʻapango pē he ko hono kapusi ko ē ʻa Lusefā mo ʻene kau ʻāngelo, naʻe kapusi nautolu ki he fonua, ʻa ia ko māmani. ʻE kehe, ʻEletā, fakamolemole muʻa kae hoko atu ʻeta talanoa. Talanoa mai ange ki he ngaahi fakakaukau naʻe ʻi he loto ʻo Lusefā naʻe kamata ai ʻa ʻene angatuʻu kia Sihova. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ko e tali ko ē ki he fehuʻi ko eni, kuo ke ʻosi, ʻa e konga kuo ke ʻosi lave mai ki ai. Kae tuku ange ke ta sio ange ki he ngaahi nāunau pe ko e ngaahi lelei naʻe maʻu ʻe Lusefā, pea tau sio leva mai ki ai pe ko e hā e ʻuhinga naʻa ne toe angatuʻu ai kia Sihova. Tohi ko ē ʻa ʻIsikeli vahe 28, veesi 12 ki he 15, tuku pē muʻa ke u hanga ʻo lau atu ʻa e veesi ko eni. ʻOku pehē hono fakalea, ʻE foha ʻo e tangata, ke ke tangi laulau koeʻuhi ko e tuʻi ʻo Taia. Pea ke pehē ki ai, ʻOku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua, Kuo ke ngaohi ho fakatātā ʻi he poto, mo e toulekeleka haohaoa. Kuo ke ʻi ʻĪteni ko e ngoue ʻa e ʻOtua naʻe ʻuʻufi ʻaki. Ko e ʻa e maka koloa kotoa pē, ʻa e satiose, mo e tōpasi, mo e taiamoni, mo e pēlili, mo e ʻonikisi, mo e sāsipa, mo e sāfaia, mo e ʻemalata, mo e kaponika, pea mo e koula. ʻI he ʻaho naʻe fanauʻi ai koe naʻe teuteu ʻa e teunga ʻo ho ngaahi meʻa tatangi, mo hoʻo ngaahi meʻa ifi ʻiate koe. ʻOku ke hangē ko e selupi, ʻoku fakamalumalu mei ʻolunga. Kuo ʻai koe ʻe au ke ke pehē, naʻa ke ʻi he moʻunga tapu ʻo e ʻOtua. Kuo ke feʻaluʻaki ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi maka afi. Naʻa ke haohaoa ʻi ho hala mei ho fanauʻi ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe ʻilo ai ʻiate koe ʻa e angahala. Sai, naʻa ke ʻosi lave mai ki ai, ko Lusefā naʻe fakatupu ʻo e haohaoa, pe ko e māʻoniʻoni. Pea ʻikai ngata ai, toe ʻoange ki ai ʻa e fili tauʻatāina. Pea fakamatala he veesi, naʻe ʻufiʻufi ʻaki e ngaahi maka koloa. Pea ʻoku ou laulau e ngaahi maka koloa ko eni, ngaahi maka koloa ʻe 10. Ko e koula pē ʻoku tau anga maheni ki ai mo e taiamoni. Toenga ngaahi koloa ko ē ʻoku teʻeki ke tau sio ai. ʻIkai ngata ai naʻe talaange ʻoku hangē ko e selupi. Pea naʻe ʻikai ngata ai naʻe ʻange, naʻe ʻi he moʻunga tapu ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ʻetau sio ko eni ko ē kia Lusefā, tau hangē pē ko ʻetau nofo ko eni kapau ʻoku te ngāue ha ngāueʻanga. Pea fakateunga ʻaki kita e ngaahi lakanga pe ko e ngaahi fatongia māʻolunga ʻo e ngāueʻanga ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa te te toe nofo ai ʻo tāufehiʻa ki he ngāueʻanga pe ko e pule lahi ko ē ʻia kita, ʻo kapau kuo ʻosi fakateunga ʻaki kita e ngaahi tuʻunga māʻolunga ko eni. Ka ʻoku ou mālieʻia he lave ko ē ʻa e veesi, fakamui mānoa, fakakātoa fakalūkufua naʻe pehē, naʻa ke haohaoa ʻi ho hala mei he ʻaho ko ia ho fanauʻi. ʻOku fakamatala he lēsoni ʻo pehē, ko e aʻu eni ko e faʻahinga position māʻolunga taha eni ʻo e kau ʻāngelo, naʻe aʻu ko ē kia Lusifā pe ko e tumutumu eni naʻe maʻu ko ē ʻe Lusifā. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu fakamatala pau, pea ʻoku misiteli, pe ko e hā e faʻahinga fakakaukau mo e faʻahinga meʻa naʻa ne fakatupunga ʻa e faʻahinga loto ko eni, ko e loto kovi, pe ko e loto pōlepole, ke ne hanga fakatupunga Lusifā ke ne angatuʻu ai ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻetau foʻi lea fakatonga ʻoku pehē ko e taʻetopono, ē? ʻA ia ko e taʻetopono, ʻoku ʻikai ke te fiemālie pē he meʻa ʻoku te maʻu. ʻOku te loto ke te maʻu ē, loto ke te tatau mo ē, loto ke te hangē ko ē. ʻIkai ke te fiemālie, ʻoku te taʻetopono he meʻa ʻoku te maʻu. Pea ko e faʻahinga fakakaukau eni ʻa Lusifā. Ka ʻoku toe lau mai e tohi ko ē ʻa ʻĪsaia, vahe 14, veesi 12 ki he 14. ʻOku pehē ʻe he palōfita ʻĪsaia, ʻE Lusifā, ko e foha ʻo e pongipongi, hono ʻikai tō hifo koe mei he langi, hono ʻikai tuʻusi ki lalo koe ki he kelekele, ʻa koe naʻa ke fakavaivaiʻi ʻa e ngaahi puleʻanga. Veesi 13. He naʻa ke pehē ʻi ho loto, Te u ʻalu hake ki he langi. Te u fokotuʻu ke māʻolunga hake hoku nofoʻanga ʻi he ngaahi fetuʻu ʻo e ʻOtua. Pea te u nofo ʻi he moʻunga ʻo e fakatahaʻanga, ʻi he ngaahi potu tokelau. Te u ʻalu hake ke māʻolunga ʻi he ngaahi ʻao. Te u tatau mo ia ʻoku māʻolunga taha pē. Sio, ko e taha eni ʻa e fakakaukau ʻoku ʻomai he palōfita ko ʻĪsaia. Ko e meʻa naʻe he loto ko Lusifā. Naʻe fakakaukau ʻa Lusifā ke ʻalu hake ia ke tatau pe toe māʻolunga ange he ʻOtua. Te u fokotuʻu ke u māʻolunga hake, te u ʻalu hake he ngaahi langi, te u nofo ʻi he moʻunga ʻo e fakatahaʻanga, te u ʻalu hake ke māʻolunga he ngaahi ʻao. Pea ko e fakamuimanoa, te u tatau mo ia ʻoku māʻolunga taha pē. Pea ko te fekau ko e ngaahi angahala ko eni ko ē naʻe kamata pē pea mei hēvani, ʻoku haʻu pē ʻo aʻu mai kia kitautolu ʻi he ʻaho ni ʻi māmani. Pea ko e kiʻi mahaki eni ʻoku lahilahi puke ai ko ē kau Kalisitiane pe ko e kau lotu, ē. Fakapehē kau lotu. Te u fokotuʻu e meʻa ko ē he siasi, te u langa e falelotu, te u ʻai ē, te u ʻai. Pea kuo ʻai e foʻi te u ia, foʻi te u ʻe 100, fokotuʻutuʻu mo e palani. ʻOsi ange ko ia fakahoko pē foʻi te u ʻe taha. Pea ko e taimi ko ē ʻoku lava ai ʻe he kakai lotu ʻo fokotuʻu e foʻi te u ko ia, pea ko ʻene hili ko ia te ne pehē leva ia, ko au naʻa ku ʻai ē. Ko au naʻa ku fokotuʻu ē. Ko au naʻa ku langa ē. Pea ʻoku ou tui pē au faifekau ʻoku kiʻi matuʻutāmaki ʻa e faʻahinga fakakaukau ko eni. Tā ko ē naʻe kamata pē mei langi ʻa e faʻahinga fakakaukau ko eni. Ka ʻoku ʻikai totonu ia ke pehē ʻoku hoko ko e akoʻanga kiate kitautolu. Ka ko e meʻa eni ʻoku totonu ke tau ako ai faifekau pea mo e kāinga fanongo. Ko e hā pē kiʻi tāpuaki, ʻoku ʻikai ke fakalea ko ha kiʻi tāpuaki. Ko e hā pē tāpuaki kuo hanga he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi ʻaki hoʻo moʻui pe ko ʻeku moʻui, ta fakafetaʻi pē ai. Ta fiemālie pē ai. Ta ngāueʻaki pē tāpuaki ko ia, he hanga pē ʻe he ʻEiki ia toe fakalahi e tāpuaki. Ka ko e hā ha meʻa ʻe lava ke u maʻu ai ʻa e moʻui fiemālie, ko e hā ha meʻa ʻe lava ke u maʻu ai ʻa e moʻui ʻoku taʻetopono, ʻoku taha pē e tali ki ai. Ko e maʻu pe nofo ʻEiki he moʻui. He ko e taimi ʻoku nofo ʻEiki he moʻui, te te fiemālie pē kita he meʻa ʻoku te maʻu. Te te nonga pē kita ai, he ʻikai ke u nofo loto kovi, he ʻikai ke u nofo tangi ke tatau, he ʻikai te u nofo taʻetopono pe te u nofo manumanu. Te u fiemālie pē au he ko e ʻuhinga, he kuo ʻomai he ʻEiki e nonga mo e fiemālie. Pea kapau pē he ʻikai ke u tali ʻEiki pe nofo ʻEiki ʻiate au, ko e meʻa pē hoko, te u hangē pē ko e tēvolo. Holi pē ke tatangi ke tatau. Holi pē ke māʻolunga. Holi pē ke maʻu e langilangi. ʻAi ke, ta toki hoko atu faifekau ʻamui ange ki he ngaahi fakakaukau ka ʻoku ou tui pē ʻoku tali atu ai ʻa e fehuʻi ko ia. Ta aʻu mai ki he ʻaho Mōnite, ʻaho Mōnite ʻoku pehē hono fakalea, Lucifer deceives, Christ prevails. ʻI faka-Tonga ke ʻoku pehē, kākā ʻa Lusefā, kae ikuna ʻa Sīsū. Kātaki ke talanoa mai ange ki he founga ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo ʻi he langi pea mo e meʻa naʻe iku ki ai. Ko e fakakaukau ia ʻosi hanga ko ē ʻo ʻomai e konga lahi e tali ʻe ʻEletā. ʻOku ou fie lau pē vahe 12 mo e veesi 4 ʻoku ou fakahā ai. ʻOku pehē hono lau. Pea naʻe toho ʻaki ʻe hono iku hono tolu ʻo e vahe ʻo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi, ʻo ne lī hifo ʻa kinautolu ki he fonua, pea naʻe tuʻu ʻa e fuʻu ngata ʻi he ʻao ʻo e fefine naʻe teu ki he fānau, koeʻuhi ke fanauʻi leva ʻene tamasiʻi ke ne kai ia ʻo ʻosi. Sai, ko e talanoa fakakikite mo eni ia. Manatuʻi ko e fehuʻi ko e hā e founga. Founga e fuʻu ngata. Naʻa ne ngāueʻaki, pe ko e founga e tēvolo. ʻIlo taimi naʻa ke talanoa koe ki he teu, mo e koau. Ko e founga ia e fuʻu ngata. Ko e founga naʻe ngāueʻaki ki langi. Ko hono moʻoni eni ia. Naʻa ku lave ʻanenai ki he fakakaukau e kamataʻanga. Ko e angahala ia, it doesn't have to take somebody to motivate you to angahala. Ko e angahala ʻoku tupu pē ia meia kita pē ia. Meʻapango pē he ko e foʻi founga ko ia ʻoku aʻu mai pē ki he ʻaho ni. Teu palesiteni, teu sekelitali, teu taki ʻeletā. Ko au pē ʻoku tonu ke pehē. Mou sio ko e taimi ko ē naʻe pehē ko ē ʻe Lusefā ko e teu tatau, pea ʻikai ke tatau, pea makatuʻunga leva ʻene fakalotoʻi. ʻA ia ko e foʻi ʻuluaki ia, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai. Pea naʻe toho ʻaki ʻe hono iku hono tolu ʻo e vahe ʻo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi. Ko e ʻuhinga ia ki he fakalotoʻi ʻe he tēvolo pe ko Lusefā ʻa e vahe tolu e kau ʻāngelo ko ē ʻa e ʻOtua ʻi he langi. Fanongo mai. ʻO ne lī hifo ʻa kinautolu ki he fonua. Kapusi leva kinautolu mei he langi ʻa Lusefā mo e vahe tolu ko ē kau ʻāngelo ki he fonua. Pea naʻe tuʻu ʻa e fuʻu ngata ʻi he ʻao naʻe teu ke fanauʻi, ke fānau. Ko e ʻuhinga ko e fefine he talanoa fakakikite, ko e ʻuhinga ki he siasi. Ke kai ʻa hono hako. Pe ko e tamasiʻi, ka fanauʻi leva ʻene tamasiʻi ke ne kai ʻo ʻosi. Sio ki he foʻi mahafu ʻoku ngāueʻaki, ke founga ko ē ʻa e tēvolo ʻoku ne ngāueʻaki. Ngāueʻaki ia ʻi langi, pea ko hono seʻe ko ē nautolu ki māmani, toe haʻu pē ia ʻo ngāueʻaki ia ʻi māmani. Pea ko ʻene fanongo mai heni, pea ko ʻene ngāue ʻoku haʻu ʻo tuʻu ʻi he fonua, pea tuʻu ʻa e fuʻu ngata ʻi he ʻao e fefine. Kapau ko e fefine ko e siasi, ʻoku ʻikai ke haʻu e fuʻu ngata ia ʻo tuʻu he ʻao e naitalapū. Pe haʻu e fuʻu ngata ʻo tuʻu he ʻao e kalavatonga. Talamai ʻoku haʻu ʻo tuʻu he ʻao e fefine. He siasi, ke hā, ka fanauʻi leva ʻene tamasiʻi ke ne kai ia ʻo ʻosi. Ke ne hanga ʻo tohoakiʻi mo ia, mo e fefine mo hono hako, ke nau tāufehiʻa mo nautolu ki he ʻOtua. ʻI he fakalavelave pē ki he fakakaukau, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ke ta talanoa atu ki ai ʻEletā he fakakaukau ko ia, he lava pē ke toe tātānaki mai ki ai. Talanoa mai ange ki he taha ʻo e fakakaukau ʻo e fepaki he vā ʻo Sētane pea mo e ʻOtua. Mālō ʻaupito, Faifekau, ko mālie e anga hoʻo fakamatala ki he kapusi ko ē tēvolo ʻa Lusefā mei langi pea mo e vahe tolu ʻe taha. ʻA ia pea ko ʻene haʻu ʻana ko ē ki māmani, ʻoku ʻikai pē ke loto ke ʻalu tokotaha holo. ʻE feinga pē ia ke ʻi ai pē ʻene kau muimui te nau fononga holo mo ia, ē? ʻOku fiemaʻu pē ke tau tokanga. Kae kehe te u ʻoatu e tali ʻa e kiʻi fakakaukau ki he fehuʻi ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Ko e taimi ko ē naʻe hanga he ʻOtua ʻo ngaohi ko ē tautolu e faʻahinga ʻo e tangata, naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu ki hotau ʻatamai ke tau fakakaukau, ke tau maʻu ʻa e faʻahinga ʻatamai ʻo e fakaʻuhingaʻi. Pea ʻikai ngata ai, ko e ʻuhinga ko e fili ko ē te tau fai, ʻoku fiemaʻu ke tau malava, ke tau fai ʻa e fili, pe tau hanga fakafaikehekeheʻi ʻa e lelei pea mei he kovi. ʻOku ʻosi ʻomai pē he ʻOtua ia ʻa e ʻatamai lelei, pea mo e fili tauʻatāina hangē ko e kamata ʻaki e ako ʻo e houa ni. Naʻa ʻoku ou manatuʻi pē ʻi Tonga he taimi ko ē naʻe ʻi ai e polokalama naʻe faʻa fakalele ʻi Tonga ko e Fili Tonu, ē? Pea naʻa nau hanga ʻo ʻomai ngaahi sikiti, fekauʻaki mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui, pea mo e fakakaukau, ke te fai ʻa e fili ko ē ʻoku tonu, he ko e ikuʻanga ʻete moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai ʻi he talanoa ko ē he uike ko eni. ʻA e ʻomai he ʻOtua ʻa e ʻatamai lelei ki he faʻahinga tangata, ke tau fai ʻa e fili ko ia ʻi he meʻa ʻoku totonu. Pe ko ʻetau fili ki he meʻa ʻoku ʻaonga, pe ko e fili ki he meʻa ko ē ʻoku tolonga. Kae kehe, te u lave atu he tohi ʻa Sēnesi vahe 2, veesi 15 ki he 17. Veesi ʻiloa eni, talanoa ʻiloa he fakatupu. Pea naʻe ʻave ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻa e tangata ʻo ne tuku ia ki he ngoue ko ʻĪteni, ke tauhi mo leʻo ki ai. Pea naʻe fekau ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he tangata ʻo pehē, ʻE ngofua ʻa hoʻo kai mei he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue. Ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi, ʻe ʻikai te ke kai mei ai. He ko e ʻaho ko ia te ke kai ai, ko e moʻoni te ke mate. ʻE toki hoko atu ʻeta talanoa ʻamui ange. Ka ko e manatuʻi ko e folofola ko ē naʻe ʻOtua teʻeki ai ke foʻu ʻa ʻIvi ia. Naʻe fai e folofola ko eni kia ʻĀtama. Ka naʻe toki haʻu e tēvolo ia he hili ko hono faʻu ʻa ʻIvi. Haʻu e tēvolo ia kia ʻIvi. Pea hanga he tēvolo ʻo mioʻi ʻa e foʻi fekau ko ē naʻe ʻave kia ʻĀtama. ʻA e ʻoange e fakakaukau ko eni, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku taputapui, fakangatangata, ē? Kae kehe ʻe toki hoko atu ʻeta talanoa ki ai, ka te u feinga au ke ʻoatu e tali ki he fehuʻi ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Ki he ngaahi fakakaukau ko eni. Sai ko e fakakaukau ʻuluaki, fakakaukau hono ua. Ko e vahe 2 ko ē, vahe 32 ko ē tohi ko ē ʻEkisotosi. ʻOku talanoa eni ki he fononga mai ko ē fānau ʻa ʻIsileli ka ko e foʻi taimi eni ko ē naʻe ʻalu ʻa Mōsese ke fetaulaki mo e ʻOtua ke foaki mai e fekau ʻe 10. Ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ʻa Mōsese ki he ʻOtua, ki he moʻunga ki he ʻOtua, fiu tali foki e fānau ʻa ʻIsileli, hangē nautolu fakalotoʻi ʻa ʻĒlone, ke nau faʻo e kiʻi pulu koula pea nau lotu ki ai. Taimi ko ē naʻe foki hifo ʻa Mōsese, pea ne sio ki he meʻa ko ē ʻoku nau fai, talamai, naʻa ne hanga ʻo haʻaki e fekau ʻe 10. Ē? Pea ko e mou ʻosi meaʻi kotoa pē talanoa. Ka ko e fakakaukau eni. Kuo hanga he tēvolo ʻo fakapuliki pe fakakuihi e mata e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he kamata ko eni ʻenau fononga mai ʻi he toafa. ʻO ne hanga ʻo ʻoange e fakakaukau kiate kinautolu, ʻoua te nau toe falala nautolu ki he ʻOtua. Nau lotu pē nautolu ki he ʻotua tamapua naʻa nau anga ki ai he nofo ko ia ʻi ʻIsipite. Pea lea leva ʻa Mōsese he veesi 20 ʻo pehē, Naʻe tuʻu ai ʻa Mōsese ʻi he matapā ʻo e ʻapitanga ʻo ne pehē, Ko hai ʻoku kau mo Sihova? Ke haʻu ia kiate au. Pea ko e ngaahi foha kotoa pē ʻo Līvai naʻa nau fakataha kiate ia. Sai ko e fehuʻi foki hanga mai ke talanoa ki he taha ʻo e fakakaukau ʻo e fepaki he vā ʻo Sētane pea mo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku hanga eni ʻe Mōsese ʻo ʻoange ki he fānau ʻa ʻIsileli, Ko hai ʻoku kau mo Sihova? Ko hai he ʻikai kau mo Sihova, ko ia ia ʻoku kau pea mo e tēvolo. Ke nau fai e fili ʻi he ʻaho ko ia. Tohi ko ē ʻa Siosiua vahe 24, talanoa ʻiloa e talanoa ko eni. Ko e fakatahataha eni ʻe Siosiua e fānau ʻa ʻIsileli ʻi Sikemi. Ke fai e kovinānite pea mo kinautolu. Pea hanga ʻe Siosiua ʻo fakamatala kiate kinautolu ʻa e ngāue kotoa pē kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa kinautolu, hono ʻomai kinautolu mei ʻIsipite, fononga mai he taʻu ʻe 40 ʻo aʻu mai ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea fai leva ʻe Siosiua e lea ko eni. Pea kapau ʻoku matamatakovi kiate kimoutolu ke tauhi ʻa Sihova, mou fili he ʻaho ni ʻa ia te mou tauhi. Pe ko e ngaahi ʻotua ʻa ia naʻe tauhi hoʻomou ngaahi tamai, ʻa ia naʻe ʻi he kauvai ʻe taha ʻo e vai lahi, pe ki he ngaahi ʻotua ʻo e kau ʻAmoli, ʻa e fonua ʻo nautolu ʻoku mou nofo ai. Ka ko au mo Sihova, ka ko au mo hoku fale te mau tauhi ʻa Sihova. ʻA ia ʻoku ʻomai leva he talanoa ko eni, hangē pē ko e talanoa ko ē kia Mōsese. ʻOku ua leva e faʻahi he taimi ni. Pea ko e fili eni ia, kuo pau ke ua e fili, te ke fili kia Sihova, pe te ke fili ki he angahala. Meʻapango ia naʻe fokotuʻu ʻe Sihova ia ʻa e fili tauʻatāina he kamataʻanga, ke tau fili pē ki he ʻOtua. Ke tau fili ki he meʻa ʻoku lelei. Ka ʻi he hū mai angahala pea hangē meʻa ʻoku ke fakamatala ki ai, kuo ua leva e option ia. Pea ko eni naʻe talaange ʻe Siosiua, mou fili he ʻaho ni. Pe ko e ngaahi ʻotua naʻe tauhi hoʻomou tamai, ʻa ia ko e ʻotua tamapua, ʻa ia ko e tēvolo, pe ko hoʻomou tauhi ʻa Sihova. Fakaʻosi he tohi ko ē ʻa ʻUluaki Ngaahi Tuʻi, vahe 18. Konga kimui e ʻUluaki Ngaahi Tuʻi vahe 18, talanoa ʻiloa eni, ʻa e ikuna ko ē ʻa ʻIlaisiā ʻi he moʻunga Kāmeli. Naʻe pehē ʻe ʻIlaisiā veesi 21. Pea naʻe haʻu ʻa ʻIlaisiā ki he kakai kotoa pē mo ne pehē, ʻE fēfē ʻa hono fuoloa ʻo hoʻomou lotolotoua? Kapau ko e ʻOtua ʻa Sihova, mou muimui kiate ia. Pea kapau ko Peali, muimui kiate ia. Pea naʻe ʻikai toe leaʻaki mai ʻe he kakai ha momoʻi lea ʻe taha. Ko e fakakaukau ko eni ʻe kāinga fanongo pehē ʻe fekau. Kapau kuo aʻu ʻa e tēvolo ʻo ne hanga ʻo kākaaʻi ʻa e māʻoniʻoni ʻi hēvani, fēfē kitaua ʻi heni naʻe fanauʻi kitaua he angahala? Ko kitaua ko e angahala. Kapau ē kuo ne taʻemiʻinga hūfanga fakatapu ʻo ne ikunaʻi ʻa e māʻoniʻoni, fēfē kitaua? Tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 22 veesi 17. Ko e kiʻi fakakaukau eni ke fakalotolahi kiate kitaua ʻi he fepaki mo e angahala. Pea ʻoku pehē ʻe he laumālie mo e taʻahine, Haʻu. Pea ke pehē mo ia ʻoku ne fanongo, Haʻu. Pea mo ia ʻoku fieinua ke haʻu ia. Pea ko ia ʻoku loto ki ai, ke ne toʻo taʻetotongi ʻe ia ʻa e vai ʻo e moʻui. Ko e taumuʻa ʻa e tēvolo ia, ko ʻene haʻu pē ʻana ia ke tāmateʻi, ko ʻene haʻu pē ʻana ia ke fakaʻauha. ʻOku ʻikai loto e tēvolo ia ke ta maʻu e moʻui taʻengata. Ka ʻoku tala mai heni ʻe Sīsū Kalaisi ia, Haʻu kiate au. Ko ia ʻoku fieinua ke haʻu. Pea ko ia ʻoku loto ki ai ke ne haʻu ʻo toʻo taʻetotongi ʻa e vai ʻo e moʻui. Ke ke ʻilo ha meʻa ʻoku ta kei fili ai ki he tēvolo he ko ʻoku ʻosi tala hangatonu mai pē ʻa ʻene palani mo ʻene taumuʻa ko e haʻu ke tāmateʻi. Ka ʻoku ta kei fili pē taua ki he mate. Ka ʻoku fakaʻamu ia e kau ako folofola he uike ni, tuku muʻa ke ta fili ki he moʻui taʻengata pea ta tali ʻa e fakaafe ko eni ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai maʻa kitaua. ʻEiki, faifekau toki tānaki mai pē ha ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakakakato. Ka ta hoko atu ki he ʻaho Tūsite, ʻoku pehē ʻa e fakakaukau ʻaho Tūsite, kau mai mo e palanite māmani. Planet Earth becomes involved. Kātaki faifekau ke talanoa mai ange ki he faʻunga ʻo e māmani, pea mo e taimi ko ia naʻe hū ai ʻa e angahala ki he māmani. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻoku ou tui pē kuo ʻosi fakalika mai he talatalanoa ʻa e māmālie ʻo e ʻasi ʻo e angahala pea mei he kamataʻanga. Ka ko eni ia ko ʻene hū mai ko ē ki māmani. Sēnesi vahe ʻuluaki, ko e faʻunga eni hotau māmani. Sēnesi vahe ʻuluaki veesi 31. Pea naʻe ʻafio ʻe he ʻOtua ki he meʻa kotoa pē naʻa ne ngaohi, pea vakai naʻe lelei ʻaupito. Pea ko e efiafi mo e pongipongi, ko hono ʻaho ono ia. Ko e fakamāʻopoʻopo eni e ngāue ʻa e ʻOtua he ʻaho ʻe ono naʻa ne fakatupu ai hotau māmani. ʻAho ʻuluaki naʻe lelei, ʻaho ua naʻe lelei, ʻaho tolu naʻe lelei, ʻaho fā naʻe lelei, ʻaho nima naʻe lelei, ʻaho ono naʻe lelei ʻaupito. ʻA ia ko hono fokotuʻu ia ko ē ʻo e lelei taha, kuo kakato ʻa ʻene fakatupu. Ko e tānaki atu ʻa e ʻaho ua ki he ʻaho ʻuluaki, ʻaho tolu ki he ʻaho ua, ʻaho fā ki he ʻaho tolu, ʻaho nima ki he ʻaho fā, ʻaho ono ki he ʻaho nima. Kuo lelei ʻaupito. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau eni, kapau ʻa e meʻa ʻoku lelei ʻaupito ko e meʻa ʻoku haohaoa. Meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mele. ʻOku ʻikai ke hūhūkia. Meʻa pango pē, ʻoku teʻeki ai ko Sēnesi vahe 3 pē eni. Lelei ʻaupito hotau māmani, he vahe ʻuluaki, vahe ua, vahe tolu eni. Pea naʻe olo poto lahi hake ʻa e ngata ʻi he manu kotoa pē ʻo e fonua, ʻa ia naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua, pea naʻe pehē ʻe ia ki he fefine, ʻOku moʻoni koā kuo pehē ʻe he ʻOtua ʻe ʻikai te mo kai ʻi he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? Sio ki he poto ʻa e ngata, ē? Pea naʻe pehē ʻe he fefine ki he ngata, ʻOku ngofua ʻema kai ʻi he fua ʻo e ngaahi ʻakau ʻo e ngoue. Ka ko e fua ʻo e ʻakau, ʻa ia ʻoku ʻi he loto ngoue, kuo folofola mai ʻe he ʻOtua, ʻe ʻikai te mo kai ai, pea ʻe ʻikai te mo ala ki ai, telia naʻa mo mate. Naʻe hū fakakū mai angahala ki hotau māmani. Ko e taimi naʻe hū ai angahala. Ko e angahala ko ē naʻe tō ai ko ē, naʻa ne hanga ʻo veleʻi ko ē ʻa Sētane, ʻa Lusefā ʻi langi ko ē ke makatuʻunga e tau, ko ʻene fie tatau, fie ʻOtua. Ko e angahala ko ē naʻe hū mai ki hotau māmani, naʻe tō ai ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, ko ʻena fie ʻOtua, fie tatau. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai ko e meʻa tau pē ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo he taimi ni ʻo tau. He tuʻunga kotoa pē society. Aʻu ki he lotu. Mo e lolotonga pē ko ē ʻete taki ʻeletā ʻohovale pē taʻu ia he hoko mai ʻoku ʻikai te haʻu kita he lotu, ka ko e meʻa ʻoku hoko. Naʻe tō ia he taki ʻeletā pea ʻikai ke te mo loto mamahi. Ko e faʻahinga angahala ia naʻe ngāueʻaki ʻe he tēvolo ke hū ʻi he loto langi. Ko ia naʻa ne ngāueʻaki kia ʻIvi mo ʻĀtama ke na tō ai mei he kamataʻanga ko ē angahala. ʻOku hūhūkia ai pē faʻahinga tangata ʻo meʻa tautolu he ʻaho ko eni. Lave tohi ʻa Loma vahe 3 veesi 23. He kuo fai angahala kotoa pē, pea tōmui he fakamālō mei he ʻOtua. Mei he ʻaho ko ia, ʻoku tau angahala kātoa ai pē. Ko hono mālie eni, Loma vahe 5 veesi 12. Pea ko ia ʻo hangē naʻe hoko mai ʻa e angahala ki māmani, mo e mate mei he angahala, ʻi he tangata pē taha. Pea naʻe pehē ʻa e hoko mai ʻa e mate ki he kakai kotoa pē, he kuo angahala kotoa pē. Pipihi ʻaupito, ʻaupito e angahala ia. Pipihi ʻaupito, ʻaupito e angahala ia. Hūhū mama mai pē tēvolo mei langi, hū mai ki māmani, ʻomai e angahala, lolotonga ko ia ko e māmani naʻe haohaoa. Naʻa ke fakatokangaʻi e kau fanongo, naʻa ke fakatokangaʻi kitautolu he ʻaho ni ʻe ʻeletā, e fakakaukau, ke tau fakatokangaʻi. Ka ʻikai ke tau fakatokangaʻi te tau toutou angahala pē. He ʻoku kiʻi poto ange tēvolo. Ka ke, talanoa mai ange ki he talaʻofa naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Mālō ʻaupito Faifekau. Te u hoko atu pē ʻi he vahe ko ē, vahe 2 naʻa ke lau mai ko ē hili e tō ko ē ʻa e ongo mātuʻa, ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama. Hili ko ē ʻena tō ko ē ʻi he ngāue ko ē ʻa e tēvolo. Hanga leva he ʻOtua ʻo tauteaʻi e ngata. ʻIa, ko e veesi 14 ia ʻo e vahe 3. ʻOku pehē, kuo ke malaʻia lahi hake koe ʻi he fanga manu kotoa pē ʻo e vao. Te ke ngaolo ʻaki ho kete. Pea aʻu mai leva ko ē ki he veesi 15, ko e ʻuluaki palōmesi eni. Pe ko e talaʻofa eni naʻe fai he ʻOtua, pea maʻa e faʻahinga ko ē tangata. Veesi 15 ʻoku pehē. Pea te u tuku ʻa e tāufehiʻa ʻiate koe mo e fefine. Pea ki ho hako, mo hono hako. ʻE laiki ʻe ia ho ʻulu, pea te ke fakavolu ʻe koe hono muivaʻe. Sai, talamai he veesi, konga kimuʻa e veesi, te ne hanga tuku e tāufehiʻa ʻiate koe, ʻuhinga eni ki he ngata mo e fefine ʻa ia ko e siasi. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha ko e siasi faʻo ki he kakai. Pea ko e kakai ko ia ko koe mo au Kalisitiane. ʻOku totonu ia ko e fili pe ko e tēvolo ʻoku totonu ke te nofo fehiʻa ki ai. ʻOku ʻikai ko e tāufehiʻa ki he kakai ko ē ʻoku fai kovi. Tāufehiʻa ki he kovi ko ē ʻoku nau fai. Tau nofo te tau tāufehiʻa ki he tēvolo. Ka ʻoku ʻikai ko e tāufehiʻa ki he tokotaha ko ia ʻoku fai angahala. Hoko atu leva e veesi. Pea ki ho hako mo hono hako. ʻA ia ʻoku talanoa e hako ko eni, hako e fefine ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi eni. Ko e hako eni ko e fefine ko Sīsū Kalaisi. ʻE laiki ʻe ia ho ʻulu, ʻa ia ko e ʻuhinga eni ʻe laiki he hako ko eni fefine, ʻa e ʻulu ʻo e ngata, pea te ke fakavolu ʻe koe hono muivaʻe. Sai, ko e hako naʻa talanoa ki ai ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e laiki ko ia hono ʻulu, ʻe hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo ikunaʻi ʻa e tēvolo. Pea neongo ʻe fakavolu he tēvolo, pe ko hono fakalea ʻe taha, neongo ʻe hanga he tēvolo ʻo ʻomai e ʻahiʻahi, neongo ʻene hanga mai e faingataʻa mo e hā fua te tau fepaki mo e moʻui ko eni, ka ʻe ikuna pē ʻa Sīsū, talamai he veesi, ʻe laiki ʻe ia ho ʻulu. Ko e talaʻofa ia naʻe fuofua ʻomai he Tohi Tapu ʻe he ʻOtua, kia kitautolu, kia ʻIvi mo ʻĀtama pea aʻu kia kitautolu, ko ia ʻa e ʻamanakiʻanga, pe ko e ʻamanaki lelei ki he faʻahinga tangata. Pea neongo kuo na tō naua he ʻahiʻahi ʻa e tēvolo, ka ko e ʻamanaki fakamonūʻia eni ki he ʻuluaki ongo mātuʻa, pea ko e ʻamanaki ia kia koe pea mo au. Fakafou mai ʻia Sīsū Kalaisi. Talanoa leva Levitiko vahe 5, veesi 5 mo e veesi 6, ki he fai ko eni ko e feilaulau koeʻuhi ko e angahala. Mou meaʻi kotoa pē e fai feilaulau ʻo mei monumanu, pea fai leva he taulaʻeiki ʻa e feilaulau koeʻuhi ko e angahala ko ē kuo fai ʻe he tokotaha ko ē ʻoku haʻu ke fai e fakalelei. Pea ʻoku fakataipe kotoa pē eni kia Sīsū Kalaisi. Ko e lami feilaulau, Pea ko ia pē ʻa hotau fakaleleiʻanga. Pea ʻoku ʻikai ha toe solovaʻanga ia ki he angahala. Heʻikai lava ʻe heʻetau koloa ʻoku tau maʻu, heʻikai lava he ngāue lelei, heʻikai lava ia heʻeku ngāue pe fai fatongia lelei he lotu, ʻikai. Ko Sīsū pē taha ʻa e tali. Ko Sīsū pē taha te ne hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻetau angahala, pea ko Sīsū pē taha ʻa hota ʻamanaki leleiʻanga ki he puleʻanga ka hoko mai. Faifekau, ta hoko atu ki he ʻaho Pulelulu, ʻoku pehē fakakaukau ʻaho Pulelulu, ʻoku ʻilo ʻe he ʻofa ʻa e founga. Love finds a way. Kātaki ke talanoa mai ange ki he pekia ʻi he kolosi. Mālie, mālie ʻa e hono tukutuku mai ko ē e lēsoni ʻo aʻu mai ki he fakakaukau. ʻOsi hanga ko ē ʻo tuhuʻi mai ʻa e solovaʻanga ko Sīsū pē taha. Naʻa ku lave ʻi he talateu fakakātoa ko ē e lēsoni e kuata ko eni, ki he toluʻi moʻoni ʻoku paletuʻa mai ʻi mui ʻa e ʻuhinga ko ē ʻoku fakaʻeʻa ʻa e ʻofa ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Mei he fuʻu fepaki lahi ko ē naʻe kamata ʻi loto langi, hanga he fuʻu fepaki ko ia ʻo tekeʻi e ngaahi moʻoniʻi meʻa ko eni ke ne fakahoʻata kātoa e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA Sīsū, ʻa e kolosi, mo e moʻui taʻengata. Toki hanga leva he kosipeli ʻo fakaikiiki mai, mo hono fakaʻeʻa moʻoni mai. ʻA ia ko eni ko e sio ki ai hangē ni ha blessing in disguise. Neongo ʻoku tau tō ai tautolu ki he ngaahi mamahi, pea afungia kovi e faʻahinga e tangata ʻi he angahala. Ka ʻoku hanga he foʻi fepaki ia ko ia, hangē ʻoku ne hanga fakaʻatalahi mai. Hoko ai kolosi. He koeʻuhi kuo ʻosi tonu pē e tangata ia ki he anga, ko e ʻuhinga ko e angahala, tonu pē ki he mate. Ka kuo pau ke fai, ʻe ʻi ai e meʻa ke ne fetongi ʻa e mate. Sīsū. Talanoa e tohi ʻa Hepelū vahe 2 mo e veesi 9. Ka ʻoku tau mamata kia Sīsū, kuo fakapale ʻaki ia ʻa e nāunau mo e ongoongolelei. Koeʻuhi ko e kakai, ko e kātaki ʻa e pekia, ʻa ia naʻe ngaohi ke moʻulalo siʻi ʻi he kau ʻāngelo. Ka ne kamata ʻe ia ʻa e pekia, koeʻuhi ko e kakai kotoa pē, ko e meʻa ʻi he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Sio ke fakaofo ko ē ʻo e hoko ʻa Sīsū ko e tali ia, ko e solovaʻanga e palopalema. Ko e talanoa pē ʻa Kalētia vahe 3 veesi 13. He naʻe huhuʻi ʻa kitautolu ʻe Kalaisi mei he malaʻia ʻo e fono, ko ʻene hoko ko e malaʻia, koeʻuhi ko kitautolu, he kuo tohi, ʻoku malaʻia kotoa pē ʻoku tautau ki he ʻakau. Fakamāʻopoʻopo ki he fakakaukau ko ē ʻo e ʻaho ko ia, ʻa 2 Kolinitō vahe 5, veesi 21. He naʻa ne ngaohi ia, ʻa ia naʻe ʻikai haʻane angahala, ko e feilaulau ʻi he angahala, koeʻuhi ko kitautolu, kae hoko ai ʻa kitautolu ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi hoku laumālie ʻoku he fakakaukau ʻoku ʻomai, ko Sīsū, ʻoku ne fakaeʻa he kolosi ʻa ʻene loto ke toʻo tautolu meia Sētane, ke tau malumalu ʻi heʻene ʻaloʻofa. Talanoa mai ange ki he founga ʻoku ngāueʻaki ʻe Kalaisi ke ikuna ʻaki ʻa e angahala. ʻOku mālie pē ʻo faifekau he ʻulu ko ē ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e pehē ko e love finds a way. ʻOku nofo pē ʻa e ʻofa ʻo fakasio ha kiʻi matapā, pe ko ha kiʻi feituʻu ke hū mai ai, pe ke fou mai ai. Pea ʻoku mālie ia ʻi he veesi ko eni te u lave atu ki ai, tohi ko eni ʻa Sione vahe 1, veesi 1 ki he 3 pehē: Naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e Folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e Folofola. Pea ko e ʻOtua ʻa e Folofola. Ko ia ia naʻe ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua. Naʻe ngaohi ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē, pea naʻe ʻikai ha meʻa ʻe ngaohi, ka ʻiate ia pē. ʻOmai he fakakaukau ko eni, ko e ʻOtua, pe ko Sīsū Kalaisi, ʻOtua Tamai mo e ʻAlo, naʻa nau ʻi he kamataʻanga pē, kimuʻa nautolu ia ʻi he fakatupu ʻo māmani. ʻIkai ngata ai, talamai, ko ia naʻa ne ngaohi e meʻa kotoa pē. Pea ʻi he ʻomai ko ē fakakaukau ko eni, ʻa e nofo ʻa ʻofa, ʻo fakasio ha founga pe ko ha feituʻu ke aʻu mai ai. Talamai, neongo e fuʻu mafai, pe ko e fuʻu pule fakaleveleva ko eni kuo ne maʻu, naʻe ʻi he kamataʻanga pē ʻOtua, pea ko ia naʻa ne ngaohi e meʻa kotoa pē. Talamai, naʻe toe hifo pē ia ki he māmani ko eni, pea aʻu pē ia ki he taupotu taha ʻo pekia. Ko e ʻuhinga ko e ʻofa ia. Ko e nofo eni ko ē ʻa e ʻofa ʻo fakasio, ko e hā e kiʻi matapā ʻe aʻu mai ai ko ē kia koe pea mo au. Pea talamai leva he tohi ʻa ʻAisea vahe 53. Ngaahi fakakaukau eni ke tau nofo fakalaulauloto ki ai he ʻaho kotoa pē, ʻa e founga ko ē naʻe aʻu mai ai ʻa e ʻofa. Te u lau atu veesi 1 ki he veesi 5, ʻAisea 53. Ko hai kuo ne tui ki heʻemau ongoongo, pea kuo fakahā kia hai ʻa e nima ʻo Sihova? He te ne tupu hake ʻi hono ʻao ʻo hangē ko e ʻakau matengofua, pe hangē ko e aka mei he kelekele mōmoa. ʻOku ʻikai ha sino lelei, pe ha toulekeleka ʻiate ia. Pea ka tau ka mamata kiate ia, ʻoku ʻikai ha fakaʻofoʻofa ke tau manako ai kiate ia. ʻOku fehiʻanekina ia, pea liʻaki ʻe he tangata, ko e tangata ʻo e ngaahi mamahi, pea maheni ai mo e loto mamahi, pea hangē naʻa tau fufū hotau mata meiate ia, kuo manukia ia, pea naʻe ʻikai te tau tokanga kiate ia. Veesi 4. Ko e moʻoni kuo ne toʻo kiate ia ʻa ʻetau ngaahi vaivai, ʻo ne fua ʻetau ngaahi mamahi, ka naʻa tau mahalo kuo tautea mo taaʻi ia mei he ʻOtua, pea mamahiʻia ia. Veesi 5. Ka naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Naʻe fakavolu ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Naʻe ʻiate ia ʻa e tautea koeʻuhi ke tau fiemālie, pea ʻi hono ngaahi tā ʻoku tau moʻui ai. Kātoa e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku lave ki ai e tohi ʻa ʻAisea, naʻe fai kotoa pē eni ʻe Sīsū Kalaisi ko ʻene ʻofa kia koe pea mo au. Pea naʻe ʻikai ke fai e ʻofa ko eni ke toe fakatuʻutuʻunga pe filifilimānako. Ko e ʻofa ko eni naʻa ne fai ki he taha kotoa pē he māmani ko eni, kau ai koe pea mo au. Pea ʻoku ou tui au ko e toki taha eni ʻa e ʻuhinga maʻongoʻonga ke tau maʻu ai ʻa e ʻamanaki lelei. Ki ha Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ko ia naʻa ne fakatupu e māmani, pea ʻikai nofo pē ia ʻo ʻafio hono taloni he langi, kae toe hifo ia. Hifo ia ʻalu ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, tupu hake he fāmili naʻe ʻikai ʻiloa mo e kolo naʻe ʻikai ke ʻiloa. Pea toe ʻalu pē ʻo mate fakamā he kolosi. Ko e kiʻi matapā ia naʻe sio ai ʻa e ʻofa, te ne kumi mai ʻo aʻu mai kia koe pea mo au. Ka ko e hā nai ʻeta fakafeangai ki he ʻofa pea mo e moʻui līʻoa ʻa e ʻEiki? Meʻa ni te ta kei fili pē ki he mate. Talamai he veesi, naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Naʻe fakavolu ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Pea naʻe ʻi ai e tautea koeʻuhi ke tau fiemālie ai, pea ko hono ngaahi tā ʻoku tau moʻui ai. Faifekau, ta aʻu mai ki he fakaʻosinga e akoʻanga ʻo e uike ni, ta aʻu mai ki he ʻaho Tuʻapulelulu, ʻoku pehē ko hotau taulaʻeiki lahi. Kātaki ke talanoa mai ange ki he ʻamanaki ʻoku tau maʻu lolotonga e moʻui ʻi he māmani fonu he mahaki pea mo e mate. Mālō ʻaupito ʻEletā, mālō muʻa e tākikina mai fakakaukau mei he ʻaho ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Te u lau ange pē, te u lau pē ongo veesi ʻe ua, ʻe ʻosi ko ia pea tuku atu pē kiate koe he ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fehuʻi fakaʻosi mo fakamāʻopoʻopo mo lotu ai pē ki heʻetau lēsoni, ē. Hepelū vahe 5 veesi 15 mo e 16. He ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki ʻoku taʻemanavaʻofa ʻi heʻetau ngaahi vaivai. Ka naʻe ʻahiʻahiʻi ia ʻo tatau pē ia ʻi he meʻa kotoa pē, ka naʻe ʻikai haʻane angahala. Ko ia ke tau haʻu mālohi ai ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e ʻaloʻofa, pea ʻilo mo e foaki ʻofa ke tokoni mai ʻi he ʻaho ʻe ʻaonga ai. Ko e lea ʻoku ou tokanga ki ai he fakakaukau ko eni, ko e haʻu mālohi. Mole taimi ʻoku tau haʻu mālohi ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakafeʻātungia ia, he ʻikai ke tau loto foʻi tautolu ai. Ko e hā e ngaahi meʻa te tau fetaulaki mo ia he taimi tau haʻu mālohi. Ka te tau haʻu vaivai, ko e te peke pā mai ha kiʻi meʻa ʻoku tau foʻi tautolu ai. ʻOku tatali mai ʻene angaʻofa kiate kitautolu, ka ʻoku fiemaʻu ia ke tau haʻu mālohi. Fakaʻosi, Hepelū vahe 7 veesi 25. Ko ia foki ʻoku ne faʻa fai ai ke fakamoʻui haohaoa ʻa kitautolu, ʻa kinautolu ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻiate ia, ko e meʻa ʻi heʻene moʻui maʻu ai pē ke hūfakiʻi ʻa kinautolu. So ko e meʻa ko e ikuʻanga lelei e haʻu mālohi. He ko ia ʻoku ne mafai ke hūfakiʻi kitautolu he ʻaho kotoa pē. Pea kapau he ʻikai te ke haʻu mālohi, he ʻikai ke aʻu atu ia kiate koe. Fiemaʻu taua ia ke ta haʻu mālohi, he ko ʻene ʻaloʻofa ʻoku tatali mai. Kae kehe, ʻEletā, toki fakamāʻopoʻopo ai pē koe ʻa hili hano tali e fehuʻi. Talanoa mai ange ki he fakaʻamu ʻa Kalaisi pea maʻa kitautolu. Mālō ʻaupito, Faifekau, kae fai ha lave atu ki he fehuʻi mo fakamāʻopoʻopo ai pē ʻeta ako e ʻaho ko eni. Ko e tohi ko eni ko ē ʻa Sione vahe 17, veesi 24 ki he 26, ka ʻoku talanoa e vahe ko eni ko e lotu eni ʻa Sīsū. Veesi 24 ʻoku pehē, ʻE Tamai, ko hoku loto foki kiate kinautolu kuo ke foaki kiate au, ke nau ʻiate au ʻi he potu ʻoku ou ʻi ai. Koeʻuhi ke nau mamata ki hoku nāunau, ʻa ia kuo ke foaki kiate au. He naʻa ke ʻofa kiate au, ʻoku teʻeki ke fakatupu ʻa māmani. ʻE Tamai māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ʻiloʻi koe ʻe māmani, ka kuo u ʻiloʻi koe, pea kuo ʻilo ʻe kinautolu ni, naʻa ke fekau au. Pea kuo u fakahā kiate kinautolu ho huafa, pea te u toe fakahā ia, koeʻuhi ke ʻiate kinautolu ʻa e ʻofa ko ia, kuo ke ʻofa ʻaki kiate au, pea u nofo ia, pea u nofoʻia ʻa kinautolu ʻe au. Ko e, kimuʻa ke u lave ki he veesi ko eni, ʻoku feʻao e fakakaukau ko eni. Ko e hā naʻe ʻikai ke hanga ai pē he ʻOtua ʻo fakangata e angahala ʻi hēvani? Naʻe ʻosi tolu naʻe faingofua pē ki he ʻOtua, he taimi ko ē naʻe tupu hake ai e angahala ʻia Lusefā, pea ne holi tangi ke tatau pea mo e ʻOtua. Ko e hā naʻe ʻikai ke ne kapusi ai pē angahala ʻo fakangata ai? Talamai he tohi ko ē ʻa ʻuluaki Sione vahe 4 veesi 8 naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻOtua ko ʻofa. Ko e ʻOtua ko ʻofa. Pea ko e ʻofa ko ia, ʻoku kei haʻu pē ʻofa ko ia ʻo ʻomai kia koe pea mo au he ʻaho ni. Ka ko e fakakaukau ko eni ʻo e veesi naʻa ku hanga lau atu, ko e fakaʻamu eni ʻa e ʻOtua. Ko ʻene fakaʻamu eni ke nofo mo kitautolu ʻo taʻengata. ʻE Tamai, ko hoku loto foki kiate kinautolu kuo ke foaki kiate au, ke nau ʻiate au ʻi he potu ʻoku ou ʻi ai. Koeʻuhi ke nau mamata ki hoku nāunau. Sione 14, ʻoku talanoa ai, ʻalu ʻa Sīsū ʻo teuteu ʻa e potu maʻatautolu, pea ka hili ia te ne toe foki mai ʻo maʻu kitautolu ki he ʻapi ʻoku ne hanga teuteu. Ko e taimi lahi ʻoku misiteli ki heʻetau fakakaukau ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua talu pē mei he kamataʻanga. Pea neongo ʻetau fepālekina mo e faingataʻa, mo e mamahi, mo e fili, ʻi he ngāue ʻa e tēvolo he moʻui ko eni. Ka te u fakamanatu atu eni kāinga fanongo, ʻoku vave ni pē ke foki mai e ʻEiki. Pea ko e fepaki lahi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he kuata ko eni, ko kinautolu ʻe kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ʻe hanga he ʻEiki ʻo fakangata ʻa e fepaki lahi ko eni, kae ʻave kitautolu ki he ʻapi nāunauʻia, ko e ʻapi pē ʻo e fiefia, fakataha pea mo e ʻEiki ʻo lauikuonga. ʻOku ke nofo nai ʻo fakaʻānaua ke tau kau fakataha pea mo e ʻEiki he ʻapi ko ia? Ko e hā hoʻo fakaʻamu, ko e hā hoʻo fakakaukau? Ka ʻoku ou fokotuʻu atu, tuku ke tau tali e ʻEiki, ke tau kau fakataha ʻi he ʻapi nāunauʻia ʻoku ne hanga teuteu. Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, fakafetaʻi kiate koe ko e faingamālie, fakamolemole ʻemau ngaahi tōnounou, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, fakamālō lahi atu hoʻomou kei tuku taimi kae meʻa mai ki heʻetau vahevahe folofola, pea mo ʻetau ako lēsoni. Mālō atu ʻEletā, fakamālō atu kimoutolu kotoa pē, fakaafe atu ki heʻetau lēsoni hono ua, pea mo e uike kahaʻu, hono fakakātoa, mou meʻa ā, tau